Вӗсем халӑха савӑнтарнипе пӗрлех пурнӑҫри йӑнӑшсене курма вӗрентеҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи Уйкас Кипекре сценкӑсем лартакан пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Артистсемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Ӗмӗр тӑршшӗ вӑл уй урлӑ каҫасси мар. Вот. Ял пурнӑҫне ялта пурӑнаканран лайӑхрах никам та кӑтартаймӗ. Кипек ен ушкӑн ҫумӗнче йӗркеленнӗ Нарспи кружок халӑх пурнӑҫӗнчен илнӗ ҫакӑн евӗр темиҫе сценка та хатӗрленӗ. Уявсенче ял-йыш кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ вӗсем. Пӗчӗк йышпах концерт кӑтартма пултараҫҫӗ. Спектакль лартма та, юрӑ янратма та маҫтӑр. Артистсем ҫи-пуҫне те хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Тӗрлӗ номер валли ятарласа кирлӗ тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Кӳршӗллӗ Ҫӗнӗ Сӑрьелте пурӑнакан Владимир Павлов вара сӑвӑсем те ҫырать, ушкӑн валли мыскарасем хатӗрлет. Пӗччен вылямалли сценкӑсем те сахал мар ун. Вӗсенче тарӑн шухӑша яракан паянхи ял пурнӑҫӗ курӑнать. Уйрӑмах ӗҫкӗ-ҫикӗ ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Мӗн те пулин усал пулса тухать ӗҫкӗпеле, нумайӑшӗ хальхи вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та халӑх патне эпир ҫитерес тесе ҫав ӗҫке хирӗҫле шӳтсене кӑларма тӑрӑшатпӑр. Хаяр шӗвек ырӑ патне илсе пыманнине уйрӑмах Владимир Павлов хӑй хатӗрленӗ монологра кӑтартать. Урлӑ-пирлӗ уттаран, пур ҫынна тӑнран яран, хӑш-пӗр чух юрлаттаран, Тепӗр чух ҫапӑҫтаран. Владимир Николаевич хӑй тӑхӑр ҫул нимле эрех те ӗҫмест. Урӑ пурнӑҫ уссине туйса кулӑшла сценка урлӑ ыттисене те ҫӗршыв хуйхи ҫине пӑхтарать. Ӗҫке пула нумай ҫын пӗтнине калать. Ҫак сценка ман ҫавӑн пек сӑмахсемпе вӗҫленет. Леш тӗнчене те ӑсатать. Кураканӑн пуҫне ҫак сӑмахсем калани ӗнтӗ пӗр шухӑша кайса пуҫа ӗнтӗ кӗртсе лартса хӑварасшӑн ӗнтӗ ҫавӑн пек. Ун пек пурнӑҫпа пурӑнма юрамасть тенине каласшӑн эп. Ун пек пурнӑҫ ыр патне ҫитермест. Сиенлӗ йӑларан пистерсе ӗнтӗ йӗркеллӗ пурнӑҫпа пурӑнма сунасшӑн. Сиенлӗ йӑласене пула ҫын малтан ҫемьери, унтан ҫӗршыври хаклӑхсене ҫухатма пултарнине калать артист. Чӗлӗм сиенӗ пирки те сӑвӑ ҫырнӑ вӑл. Хӑш чух ун хайлавӗсене район хаҫатӗнче пичетлеҫҫӗ. Ҫак шӳтсемпе ӗнтӗ эпир халӑхсене пурнӑҫра лайӑх пурӑнмаллине вӗрентес тесе ӗнтӗ тӗрлӗрен шӳтсем пирӗн питӗ нумай шӳчӗсем вӗсем. Ӗҫке хирӗҫли те, ҫемьери килӗшӳпе пурӑнмаллисем те пирӗн. Вӗсем шӳчӗсене пӗр концертсенче питӗ нумай кӗртсе яратпӑр. Ҫавӑн пек эпир вӗсене чӑнах та халӑх умне кӑларма тӑрӑшатпӑр ҫав шӳтсене. Вӗсем ӑнланса илччӗр, пурнӑҫра ҫавӑн пек лайӑх пурӑнмалла. Артистсем икӗ ҫул каялла Культура министерстви ирттернӗ конкурсра та ҫӗнтернӗ. Ун чухне купӑс туяннӑ, кӗпесем ҫӗлеттернӗ. Халӗ вӗсене пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Ялти культура ҫуртне ҫӗнетесшӗн вӗсем. Хальлӗхе 86 ҫул каялла лартнӑ ҫак йывӑҫ ҫуртра уявсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова.